Azul, atan ɣur-wen ihi les pharmacies ara ifetḥen ass-agi n wass n lǧemɛa, 30 yennayer 2026, di temdint n Tizi Uzzu akked les environs-ines. Tamezwarut, les pharmacies-agi, Meǧuǧi, boulevard Stiti, Lqeccaɛi, la rue Xuǧa Xalen, la pharmacie Ax, Arabia Ax Technicum, l'ASA, la Nouvelle Ville, la pharmacie Ben Ḥusin, di tama n Buxalfa, la pharmacie Sadi Wad Fali. Sin ɣer-s la pharmacie Gassami Six Umdur, la pharmacie Ayt Abdelmalek, Dda Ɛetman, mačči Dda Ɛetman, akka i s-d-ketben i l'affiche i d-newwi. La pharmacie Boujemɛa, la sortie est Tizi Uzzu, l'arrêt Timizar Leɣbar. I taggara, la pharmacie Boubekri, la route n Ɛzib Ḥmed, abrid n Ɛzib Ḥmed. Donc voilà, d tagi d les pharmacies ara ifetḥen ass-agi n wass n lǧemɛa bac imuḍinen yettqelliben ɣef ddwa zemren ad rsen ɣer yimekwan-agi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.